Ok, solle mer ufänken? Allez. Firwat si mer haut hei? Majo, mir sinn haut hei, well mir si prett, déi Lénk si prett, fir Verantwortung ze iwwerhuelen. Iwwregens hu mir jo scho Verantwortung iwwerholl zu Esch mam Änder Hoffmann als Schäffen, dee wichteg sozial Aspekter no vir bruecht huet. Hei zu Déifferdeng si mir och hei, fir datt Déifferdeng erëm méi sozial an ökologesch gëtt. Mir stinn hei op enger Plaz, do gesäit ee wéi een et net soll man. Mir hunn hei d'Geschäfter op Korn aus dem Zentrum vun Déifferdeng erausgeholl. Wat hätten déi Lénk gär? Déi Lénk hätte gären, datt d'Leit an hire Stied zesumme mateneen, alleguer mateneen liewe kënnen. De Mikro, mir brauchen awer e Mikro. Ma nee, hie seet, bräicht awer e Mikro. Déi héieren esou, da brauche mer kee Mikro. Jo, déi hei, déi hunn ech hei un. Dat geet, jo, jo. De Gerry a seng Ekipp. Ech menge si si prett hei Verantwortung ze iwwerhuelen. De Gerry ass prett Buergermeeschter vun Déifferdeng ze ginn. Wéi huet de Jos esou schéi gesot, zwëschent him an dem Déifferdenger Buergermeeschter steet nach just dat Gitter do, dat musse mer ewechhuelen, dat ass dat Gitter an de Käpp vun de Leit, well mir si jo anscheinend déi extremistesch Partei, Well mär fir abordabele Wunnraum stinn, well mär gär hätten, datt jiddweree sech en Daach iwwert dem Kapp ka leeschten, och hei zu Déifferdeng. Dat heescht, Dir hutt iwwerhaapt näischt ze verléieren, mir hunn alles ze wannen. Duerfir rësel deng Gemeng an de Gerry a seng Ekipp an d'Verantwortung. Merci Myriam. Bonjour. Excusez-moi pour ma voix aujourd'hui. Délégué du Verdon, je présente un programme électoral basé sur trois axes principaux. 1. Du Verdonge, ville de la justice sociale. 2. Du Verdonge, ville de bien vivre ensemble pour tous et toutes. Et 3. Du Verdonge, ville pour enfants. J'ai décidé d'aborder ces derniers points ce matin. Et afin d'approfondir ce sujet, hein, j'ai demandé de l'aide, excuse-moi, à un expert dans le domaine. Il a de l'expérience, il est très important pour l'avenir de ce pays. J'ai fait appel à un enfant. Et voilà ce qu'il m'a conseillé de dire à propos de ce sujet. La ville pour enfants est très verte, avec beaucoup de nature, pour que les enfants ne passent pas trop de temps sur leur portable. Elle a beaucoup de centres de sport pour bouger le corps et pour que les enfants trouvent leur hobby. Il a une école, évidemment, pour, les pour que les enfants puissent apprendre. Un parc pour que les enfants puissent jouer avec leur famille. Il a beaucoup de trampolines euh, dans un endroit pour que les enfants qui n'ont pas de trampoline chez eux puissent s'amuser. les enfants puissent jouer avec les animaux. Il s'agit d'une ville très propre où les, les enfants peuvent se sentir bien, pas toxique, toxique. Il a un parc aquatique car les enfants aiment jouer avec l'eau et une grande salle de théâtre. Observation, ceci est une vision d'un garçon, alors il faut aussi demander l'opinion d'une fille. Brian Hoffman, 13 ans, qui m'a demandé de bien clarifier qu'il s'agit bien de ses idées. Dès du Verdonge propose la participation directe des enfants dans les processus euh, décisionnels de la démocratie. Les enfants sont notre priorité. Et c'est bien aux représentants de demander leur avis et de leur montrer qu'ils ont le droit d'exprimer leur opinion, de leur montrer que leurs idées sont bienvenues et que leurs besoins sont aussi importants. Et c'est surtout aux représentants de construire et, et de leur laisser en héritage une ville sûre, saine et prospère. J'aimerais bien faire un appel aux citoyens. Aux citoyens. J'aimerais bien leur inviter à s'exprimer et à participer à la démocratie. Peut-être cette idée que vous gardez, c'est justement cette idée que nous avons besoin d'entendre. Détruisons les mythes que seulement un groupe select de personnes mérite d'être écouté. Alors s'il te plaît, parlez-nous, nous voulons vous écouter. Et pour conclure, Je voulais dire à Gary Diderich que notre groupe de Lenk Differdange te remercie pour ton travail, ton engagement et qu'on t'encourage à continuer dans cette voie, car nous faisons confiance. On te fait confiance en tant que conseiller, en tant que bourgmestre, bien sûr, et en tant qu'ami. Et je suis sûre que tes enfants vont grandir très fiers de toi, car tu es un homme bien et juste. Et nous voulons que de plus en plus de personnes comme Brian, comme Gary, ou comme toi qui m'écoutes, des personnes courageuses, des personnes avec de bonnes intentions et avec une bonne initiative, que ces personnes courageuses deviennent nos dirigeants. Merci. Firwat sinn ech hei? Viru Joren ass Déifferdeng schonn aus dem Déifschlof erwächt. Et gëtt, et ass flott hei zu Déifferdeng ze wunnen, et ass angenehm, mir hunn eng multikulturell Stad, wou d'Kultur grouss geschriwwen ass, mee do geet nach méi. Mir mussen den Trafic aus dem Zentrum erauskréien, mir musse méi fir d'Kanner maachen. Komm mir maachen eng Kannerstad aus Déifferdeng. An dat alles, do muss Der eis eng Chance ginn, fir dat ze änneren, dass Déifferdeng eng nei Roll spillt, an dat mam Gerry als Buergermeeschter. Madame la députée, léif Spëtzekandidaten a Spëtzekandidatinnen, Léif Press, Merci fir d'Kommen, Merci fir d'Aushalen hei an deem an deem Wandzuch. Mee et ass awer eng wichteg Plaz fir eis, well op där enger Säit hu mer d'Beispill vu wéi een et net soll maachen, wéi d'Myriam et gesot huet. Op där anerer Säit hu mer awer och e Beispill, wéi een et soll maachen. De Gravity Tower ass bezuelbare Wunnraum, deen ass elo do, dee geet geschwënn op. An dat ass deen éischte wierkleche Projet vu bezuelbarem Wunnraum hei zu Déifferdeng. A wéi ech virun, wéi ech 2011 ugefaangen hunn am Gemengerot zu Déifferdeng, do ass et déi Idee net ginn. Do huet keen dovunner geschwat hei zu Déifferdeng, fir bezuelbare Wunnraum an d'Hand vun der Gemeng ze huelen an ze verloune fir e Präis, deen d'Leit sech kënne bezuelen an en lien mat hire Revenuen. Dat heescht, dat ass elo Realitéit ginn a mär freeën eis doriwwer a mär begréissen, dass den aner Parteien op dee Wee gaange sinn, dee mär, fir dee mär jorelaang agetruede sinn, eng gutt Zäitchen ech, eng gutt Zäitchen den Eric Weirich, deen déi lescht Joren am Gemengerot weider déi dote Fändel héichgehalen huet, fir dass mer ëmmer weider gedréckt hunn, fir an déi do Richtung ze kommen. An et wäert ee elo erëm an de Wahlprogrammer mierkt een, dass dat einfach méi, méi eng breet Basis huet, méi Parteien och dohannert stinn an dat, dat freet eis. Dat mécht eis dann och optimistesch, dass, dass mer kënnen eng Majoritéit fannen zu Déifferdeng, déi och an anere Beräicher méi wot, méi no vir geet, méi d'Gemeng gestalt, fir dass et de Leit besser geet. Dat ass zum Beispill an der Mobilitéit, wou et batter néideg ass. Dat mierke mer elo hei, wou mer hei stinn op där Kräizung. An dat mierke virun allem déi Leit, déi elo de Moie probéiert hunn, hir Kanner an d'Schoul ze bréngen an dobäi entweder ze enk Trottoiren haten oder um Foussgängerwee Angscht haten, dass se iwwerrannt ginn. An all deene Beräicher hu mär e ganz konsequente Programm ausgeschafft an en ass jo schonn zum Deel virgestallt ginn. Wat mer haut lancéieren als neie Motto fir eis Campagne, ass och dee vun Eng nei Roll fir Déifferdeng, eng nei Roll fir déi Lénk. Déi Lénk ass net just gemaach fir d'Oppositioun. Déi Lénk huet seng Aarbecht an der Oppositioun gemaach déi lescht 15 Joer, mee kann och anescht a kann och mat gestalten an ass och bereet déi Verantwortung ze iwwerhuelen a sech d'Hänn och knaschteg ze maachen. Eng nei Roll awer och fir Déifferdeng, wëll Déifferdeng ka vill méi eng Virreiderroll huelen a Beräicher wéi Klima, wou d'Basis dofir do ass, mee wou d'Décisiounen, d'politesch Décisiounen och mussen nozéien an een net méi esou däerf hésitéieren, wéi dat bis elo de Fall war. Voilà, mir hunn et gesot, Mir wëllen eng Stad, déi de Kanner Zukunftschancë bitt an domadder jidderengem Zukunftschancë bitt. Mir wëllen Déifferdeng erëm méi attraktiv maachen. Dat ass scho mol gemaach ginn, awer zum Deel net onbedéngt fir jiddereen. Dat heescht, wat mir wëllen anescht maachen, Mir wëllen net nëmme Leit unzéien op Déifferdeng, mä mir wëllen och deene Leit, déi schonn zu Déifferdeng wunnen, déi et deelweis och net ëmmer esou gutt geet, och datt et deene besser geet an datt déi och Déifferdeng mat weiderbréngen an Déifferdeng si och weit mat weider hëlt. Dat gesot, ass deen heiten Exercice een, deen et nach net ginn ass zu Déifferdeng. Et ass jo elo net nëmmen esou, datt de mär als déi Lénk soen, mir hunn e Buergermeeschterkandidat. Et ass och esou, datt 27 Bierger elo mol, an et wäerten der nach nokommen, soen, dass déi nei Roll, déi ech och bereet wär ze huelen, dass si dat ënnerstëtzen. An dat si Leit vun Déifferdeng, déi net onbedéngt bei, déi guer net bei déi Lénk sinn, déi an Associatiounen aktiv sinn oder waren, déi esouguer an anere Parteie waren. Dat sinn awer och Leit, déi net méi zu Déifferdeng wunnen, aus diverse Grënn, déi awer nach ëmmer hei aktiv sinn am Tissu associatif. An déi och net onbedéngt elo elo oder ëmmer déi Lénk alleng ënnerstëtzt hunn, mee déi awer mengen, dass et dass et e bësse méi Iwwerzeegung brauch, e bësse méi Courage brauch, fir déi Saachen och ëmzesetzen, vun deenen ëmmer geschwat gëtt a vun deene mer och elo op de Plakater an an de Wahlprogrammer vill wäerte liesen, awer vun deene mer an de leschte Joren net ëmmer vill gesinn hunn. Ech huelen d'Beispill vun de Vëlosweeër. Ech weess net, wéi laang eng gréng Partei muss an der, am Schäfferot sinn, fir dass een eng douce Mobilitéit an eng Stad kritt, déi sécher ass zum Beispill. Et sinn awer och Leit dobäi, déi an der nationaler Politik matgemëscht hunn oder matmëschen an déi och vu verschiddene politesche Borde sinn. Natierlech och déi, déi bei déi Lénk scho Verantwortung iwwerholl hunn, en Änder Hoffmann, deen am Schäfferot war zu Esch, d'Myriam Cecchetti, wou och am Schäfferot war, vläit net als déi Lénk, e Raphaël Gindt, deen zu Leideleng am Schäfferot ass. Dat heescht, dat si Leit, déi awer och wëssen, wat et heescht, Verantwortung ze iwwerhuelen an och kënnen aschätzen, wat et brauch, fir an der Verantwortung och eppes ze bewierken. Dat ass dat, wat mär wëlle maachen an dat ass dat, wat mer haut heimadder lancéieren an an déi Wahlcampagne erabréngen an déi aner Parteien invitéieren, mat eis zesummen an d'Gespréich ze kommen an ze kucken, wéi ee Programm fir Déifferdeng a fir d'Déifferdenger Leit dee beschten ass. Soen Iech Merci. Bravo! Gären nach eng Kéier. Ech och eng Kéier. Dat ass eng Gemeng. Ech muss mer eng Rësel checken. Hues de Froen un eis, Armand? Du wëlls eraus hei. Hues de schonn op d'Stopp gedréckt?